Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na QTV la fannaa la, aniŋ alitolu meŋ ka n lamoyi Q Radio la bundaa la. Ka taa fo mennu ka n nooma jamaani labaŋo la bantabaa la karoo la, meŋ mu social media ti. N si naa kibaaroolu futandi ali ma, ŋa meŋ soto ali ye Mandinka kaŋo to bii luŋo la ɲiŋ tembeŋ. Kibaari kuŋolu to, Gambia bankoo, i la soojari kundaa, wolu le fanaŋ ye yitandiroo ke ko m be temboo meŋ to de, i ye moo fula muta, wolu be bulu to, ɲiŋ kamma la ko suuɲaaroo meŋ sotota i la kundaa baa to, meŋ be dendiŋ kayitoolu la meŋ ka isansoo sii moolu ma, i ka a fo meŋ ye ko kuponoo. Taamandiroo simfaa ɲaa saba, miŋ ye a loŋ ko wo le sotota GCCI, Gambia bankoo la safaari taamandi dinkiraa, i la naafulu kensiŋo, meŋ mu fanka daŋo la karoo la ti, puru ka sembentuyandiroo ke, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ coronavirus kuuraŋo ɲiŋ na fannaa ti. I naata fanaŋ ka tenteŋ ka alihaaloolu tobandi miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye dadaaroo ke dinkiraa la, ɲiŋ jaaraloo be ke la daameŋ Gambia bankoo kaŋ, i ka meŋ Angale kaŋo to sanatorium. I naata fanaŋ ka dulaa ɲiŋ taa ka jooraŋolu mennu be kummaayaa la taamandiroo la fannaa la ka wolu dii jee. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lelu fanaŋ mu waafirilaa siimaŋ kiliŋolu ti Serekunda la marsewo la karoo la, wolu lelu naata ka yitandiroo ke alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu niŋ i naata laɲaa meŋ naata puru ka balaŋo ke itelu la bitikoolu la yeloo la fannaa la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be waafiroolu ke kaŋ, feŋolu mennu maŋ tara domori feŋolu la karoo la, niŋ i naata Gambia bankoo la fannaa la. Baadiŋolu, ɲiŋ niŋ kibaari koteŋolu, ali be wolu lelu soto la bii luŋo la, n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Lamin Alhaji Fannin Dabo. Moo fula miŋ ye a loŋ ko wolu le mu soojaroolu ti, kibaaroolu ye yitandiroo ke ko de, wolu lelu be bulu to, kabiriŋ tuma la meŋ na tuumiroo keta i la fannaa la ko i daa bulata suuɲaaroo le kono, meŋ sotota nuŋ soojaroolu la kundaa baa meŋ be Banjul saatewo ɲiŋ kono. Aduŋ alihaaloo meŋ keta suuɲaari feŋo ti, yitandiroo naata ke jee le ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de, a be dendiŋ niŋ i naata kayitoolu mennu ka sooneyandiroo ke moo ka isansoo soto noo, i ka a fo meŋ ye Angale kaŋo to kuponoo. Alihaaloo meŋ be dendiŋ kodoo la yirikoo fannaa la, yitandiroo keta le ko de dalasi 300,000, niŋ i ye ɲiŋ kayitoolu kafu ɲoo ma, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu isansoo la sandirilaŋolu ɲiŋ ti. Soojaroolu i la moo miŋ ye a loŋ wo le be i niŋ jamaa moolu teema diyaamoo la fannaa la, Major Lamin Saɲaŋ, a ye tooɲaandiroo ke le ko de moo fula mennu ye a loŋ ko wolu lelu mutata soojaroolu la fannaa la, wo leŋ Corporal Sajo Konte aniŋ Corporal Ismaila Sedi Faye. Aduŋ ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i bee be dookuwo la Gambia la soojari kundaalu to. A ko ɲiŋ moo fuloolu soboo be i la karoo la ko de, niŋ i naata ɲiŋ alihaaloo la, meŋ keta ka dinkiraa kati ka suuɲaaroo ke. Wo duŋ sotota nuŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ itolu soojaroolu la kundaa baa to Banjul saatewo kono. A ko saayiŋ teŋ ɲiŋ moolu i be mutariŋ bulu to le, aniŋ i be maakoyiroo ke kaŋ niŋ i naata ɲiŋ taamandiri fannaa la puru kisikisiroolu la karoo la. Ate soojaroolu i la jamaa teema diyaamulaa meŋ mu Major Lamin Saɲaŋ ti, a ye yitandiroo ke ko de, soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu fanannu be kantaroo la wo lookuŋo ɲiŋ kono dinkiraa ɲiŋ na fannaa la, i ye wolu fanaŋ taa le ka i muta. Ɲiŋ moo fuloo duŋ, ate PRO Lamin Saɲaŋ, a ye yitandiroo ke ko de, i be temboo meŋ to, i be maakoyiroo ke kaŋ kisikisiroo meŋ be taamandi kaŋ soojaroolu la fannaa la. Ate PRO, a naata tenteŋ fanaŋ ka sayinkandiroo ke alihaaloo doolu la, miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko de, wo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ye i niyokuyaa baake le, bayiriŋ wolu maŋ ke daajikoolu ti, meŋ ye a loŋ ko de kuluwo be jee, aniŋ fanaŋ niŋ i ye alihaaloolu koroosi, soojaroolu la mankutoo, wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo baaroolu mununta. A ko janniŋ ɲiŋ suuɲaari kuwolu be ke la i la ɲiŋ dinkiraa to, alihaaloo sotota nuŋ kabiriŋ tuma la meŋ na kayitoo doolu be jee, mennu ɲanta taamandi la niŋ i la soojaroolu la dookuu fannaa la karoo la. Wolu le naata ka janjaŋ jamaa kono waaɲaariloo la fannaa la. A ko duŋ niŋ i ye a juubee wo mu kuu jawu baa le ti. A tententa fanaŋ ka sayinkandiroo ke ko de, itelu soojaroolu i la taamandiri ɲaatonkoolu, wolu be feeroolu landi kaŋ ne puru ka a je ko alihaaloo meŋ be ke la i la topotooroo keeɲaa ti, niŋ i naata dookuwolu la fannaa la, ko ŋa i be kuu kana soto soojaroolu la fannaa la, koteke meŋ be mununta ɲooyaa la ɲiŋ donnu la siifaa la. Dinkiraa daameŋ to i ye a loŋ ko wo leŋ Gambia bankoo i la safaari kafu baa meŋ mu GCCI ti. Wolu lelu fanaŋ kabiriŋ tuma la meŋ na i ye naafulu kensundiroo ke meŋ mu fankadaŋo la fannaa ti niŋ telebisiyonoolu la karoo la miŋ ye a loŋ ko a siifaa saba wo sotota nuŋ bankoo kaŋ. I naata simfaa ɲaataa miŋ ye a loŋ ko dinkiraa ka jee taa ka sayinkaŋ dadaa kuu, aniŋ fanaŋ ka naa ka jooraŋolu taa ka a dii meŋ be dendiŋ niŋ i naata niŋ dookuu dulaa la taamandiri buloo la, meŋ mu jaaraloo la topotoori fannaa, Gambia bankoo ye meŋ kerekereta, niŋ i naata ɲiŋ kuuraŋo la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu coronavirus. Ɲiŋ duŋ a keta simfaa ɲaa le ti miŋ ye a loŋ ko de a taamandiri buloo ɲiŋ, a sotota le kabiriŋ tuma la meŋ na itolu GCCI, i naata ka dankuroo ke mansakundaa la kumandiroo la puru maakoyiroo si ke noo ɲaameŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ saata kuuraŋo la karoo la miŋ ye a loŋ ko wo leŋ coronavirus ti Gambia bankoo la fannaa la. Itelu GCCI naata ka simfaa ɲaalu taa meŋ be dendiŋ niŋ i naata moolu mennu be safaaroolu la dinkiraalu to taariŋ, puru i si i buloolu fayi noo ɲoo kaŋ fankadaŋolu la fannaa la. Aduŋ wo bee keta niŋ daliiloo meŋ kamma, wo leŋ puru ka sembentuyandoo ke naafuloo la deemaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be soto la ɲiŋ kele buloo ɲiŋ na karoo la. Kabiriŋ i ye yirikoo soto, kodoo meŋ kensunta ɲoo kaŋ dalasi miliyoŋ 20 maafaŋo ɲiŋ na, itolu i la landiroo ɲiŋ to. Itelu GCCI i naata fanaŋ ka alihaaloo taamandi miŋ ye a loŋ ko dinkiraa bankoo la moolu i be tara sabatiriŋ daameŋ mennu be kisikisiroolu la fannaa la, niŋ i naata ɲiŋ kuuraŋo la karoo la meŋ be Banjul. I naata jee taa ka jee sayinkaŋ dadaa, aniŋ fanaŋ i ye jooraŋolu taa ka a sika, ka a dii jee puru ka dookuwo sooneeyandi moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu lelu be dinkiraa ɲiŋ na karoo la. Jooraŋolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu diita puru ka sembentuyandiroo ke dookuwo la fannaa la, itelu GCCI la taarambuloo ye dinnaroo ke minisita bundaa meŋ marata jaatikindaa taamandiroo la, niŋ i naata alihaaloo juubee miŋ ye a loŋ ko buloo la jandirilaŋolu wo 10, aniŋ fanaŋ air conditionolu 13, telebisiyonoo la fannaa 19, aniŋ fanaŋ moolu i la niijiyoolu la sooneeyandiri alihaaloolu, wo jooraŋolu ɲiŋ na fannaa la, niŋ a tara ko a maariɲolu i la kuwo waajibita, wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a fula i ye wo le fanaŋ dii. Ɲiŋ feŋ nooriŋ fayi dulaa wo 13, aniŋ fanaŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le mu niŋ i naata moolu la suuloo, foɲoo miŋ ye a loŋ ko Angaleelu ka a fo wo le ko oxygen, wo topotoori fannaa ɲiŋ, i naata wo fanaŋ taa puru ka wo sotondi. Alihaaloo meŋ be dendiŋ itolu GCCI i la loo dulaa fannaa, i naata fanaŋ meetari 50 ka wo taa meŋ mu sansaŋo la fannaa ti, puru ka wo taa ka wo wulindi. Miŋ ye a loŋ ko de, a be dendiŋ niŋ i naata niŋ alihaaloo la, i ye dookuu sahaariŋ baalu le ke jee, bari aluminiyomoo ka taa fo weeri bundaalu, wolu le keta feŋ ti mennu ye a loŋ ko de i ye wo le topotoo puru sansaŋo ɲiŋ na maaruufoo meŋ be dinkiraa ɲiŋ na konoto karoo la. Director meŋ be GCCI, Bajara Jaabi, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲaatonkayaa ke niŋ i naata ɲiŋ kele buloo meŋ wulindita COVID-19 kamma. A ko de, itolu kontaanta baake puru ka dinnaroolu taa, miŋ ye a loŋ ko wo le sotota moolu la kerekere jansaroolu la fannaa la, mennu ye a loŋ i buŋa baa keta moolu ti mennu be safaaroo la karoo la, aniŋ moo koteŋolu. A ye a tara ko i maariɲolu ye loo dulaa taamandi, meŋ mu telefunoo la fannaa ti, puru ka i danku kumandiroolu la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu jansaroolu la fannaa ti. Bakary Jiba, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo lopitaanoo ɲiŋ na fannaa la, a be wo le to. A ye yitandiroo ke ko de GCCI, itelu mu dinkiraa ti daameŋ to i ye a loŋ ko i ye sooneeyandiroo ke baake le itolu la dookuu alihaaloolu la keeɲaa. A ko bayiri ɲiŋ jooraŋolu mennu ye a loŋ ko i ye i dii la, niŋ a tara ko wolu maŋ tara itolu bulu, i la dookuwo te ke noo la a ɲaama, aniŋ fanaŋ i te a soto la niŋ i sawoo la. Ɲaatonkoo meŋ be bankoo la taamandiri alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu keloo la fannaa ti puru ka mereloo ke ɲiŋ COVID-19 kuuraŋo la, Docteur Aboubacar Jagne, a ye yitandiroo ke a la kontaanoo la baake aniŋ jusulaa meŋ be dendiŋ GCCI la ɲiŋ loo dulaa kendoo ka sembentuyandiroo ke minisita bundaa la meŋ marata jaatikendeyaa la karoo la. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de alihaaloolu be jee le miŋ ye a loŋ ko wo le mu suuloo la fannaa ti puru deemaaroo la karoo la, ka sembentuyandiroo ke noo alihaala siimaŋ kiliŋolu miŋ ye a loŋ ko wo leŋ dinkiraalu ti meŋ si soto noo bankoo la dinkiraalu to taariŋ, miŋ ye a loŋ wo le be ke la niŋ jaaraloo la fannaa ti. Alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata Kibaaroolu naata ka yitandiroo ke ko de, saayiŋ Gambia bankoo bayiri meŋ nene safeeta kontiroo la fannaa la, ɲiŋ kuuraŋo la sotoo a taata le fo kononto. Wo daliiloo kamma la Gambia mansakundaa aniŋ GCCI, i bee be tenteŋ na le ka buloo duŋ ɲoo bulu ka katakuwolu ke puru ka deemaaroolu taa ka a ɲini meŋ ye a loŋ ko wo le be maakoyiroo ke la tankandiroo la fannaa la, ɲiŋ kuuraŋo la karoo la meŋ mu coronavirus. Dinkiraa daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu waafirilaalu la karoo la ti, Serekunda i la marsewo la fannaa la. Wolu le fanaŋ naata ka woosiiroo dii koleyaa niŋ ŋataŋo miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo i la ɲiŋ luwaa meŋ be dendiŋ niŋ i naata bitikoo doolu la karoo la, mennu ye a loŋ i la yaraa yitandiroo keta ko de, niŋ a tara i maŋ meetari 100 sii i niŋ marsewo teema. A ye a tara ko fanaŋ sumandiroo ɲiŋ na fannaa, itelu mu bitikoolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ tara moolu la domori feŋolu waafi kaŋ, i ɲanta le ka soroŋ. QTV kibaari taa fannaa keneŋ luŋo la, i naata taa muruŋ muruŋo la somandaa puru ka alihaaloolu juubee meŋ be dendiŋ niŋ i naata moolu la karoo la. Aduŋ fanaŋ dinkiraalu sotota le daameŋ to ye a loŋ ko i keta bitikoolu ti mennu be sorondiŋ, moo doolu be jee faŋ, wo moolu i naata ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i tarata alihaaloolu la meŋ mu jaakaloo la fannaa ti, ka tara siiriŋ dinkiraalu to. Ɲiŋ kamma la alihaaloo meŋ mu i la taamandiri fannaa ti, wo mu feŋ ti meŋ maŋ naa beŋ noo. Moo jamaalu mennu ye a loŋ ko de, wolu lelu keta diyaamulaa doolu ti, mennu ye a loŋ itelu mu moolu le ti mennu la alihaaloo sorondiroo la fannaa, a coodiiroo keta daameŋ meetari 100 ɲiŋ na wo fannaa ɲiŋ na karoo la. I ye yitandiroo ke jikilateyoo la baake meŋ be dendiŋ wo alihaaloo la. Bari i ye a yitandi ko itelu fanaŋ mu dimbaa tiyelu le ti, aduŋ i la dimbaa la baluundiroo kuwolu, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i la matimatindiŋolu, i ka meŋ ke i la waafiroo kono, wo ka sooneyaa niŋ wolu to. Moo miŋ ye a loŋ ate fanaŋ diyaamuta QTV la kibaari taa fannaa ye, a mu moo le ti meŋ be deemaarilaalu kono Gambia bankoo kaŋ aniŋ fanaŋ safaaroo la karoo la, a too maŋ nukuŋ. Alhaji Ali Mbye Bugan Bahal, a ye yitandiroo ke ko de, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo dii a la ko a la bitikoo ɲanta le ka soroŋ kabiriŋ tuma la meŋ na kankulaaroo ɲiŋ keta peresidaŋo la karoo la. A ko duŋ kabiriŋ wo keta, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko de, ate naata ka a la bitikoo taa ka a soroŋ. Bari meŋ naata niikuyaa dii a la, wo le ɲiŋ ti ko a ɲaa ka moo doolu je mennu ye a loŋ ko de, wolu la bitikoolu niŋ a la bitikoolu be ɲoo daa la maafaŋ kiliŋo la, wolu ka tara yeleliŋ. Ate Alhaji Ali Mbye, a naata tenteŋ fanaŋ ka yitandiroo ke ko bitikoolu i la soroŋo ɲiŋ koolaa, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de, niŋ i ye a juubee, alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata moo doolu la karoo la, mennu ye a loŋ i maŋ tara waafiroo ke kaŋ bitikoo la karoo miŋ ye a loŋ wo le mu feŋolu ti moolu la domoroo te meŋ bala. A ko wolu marsewo la ɲaatiliŋo la, a ɲaa ka wolu fanaŋ je i ka tara yeleriŋ. Aniŋ wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko de, ate te sembe soto noo la puru ka wo taamandi. A tententa ka yitandiroo ke ko de, bankudiŋyaa la fannaa, a ye a tara ko ate mu wo le ti. Wo daliila kamma la a be bulariŋ luwaalu nooma ka a je ko alihaala wo alihaala meŋ si a tinna puru kuwolu meŋ te moolu bulandi la niŋ i naata tooroo kono, ɲiŋ kele buloo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuuraŋo la karoo la, puru wo kana naasoo ɲiŋ soto. A naata yitandiroo ke ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a dankeneyaata le ko de, ɲaatonkoolu i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta le puru ka alihaaloolu taa ka a sayinkaŋ juubee, aniŋ fanaŋ i ye kuwolu taa ka a koroosi miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ. Niŋ i naata i be a fo la ko fo bitikoolu la soroŋo, wo soroŋo la fannaa aniŋ yeleroo la karoo la, a ko i ɲanta le ka makati boyi wo kuwo ɲiŋ na taamandiri fannaa ɲiŋ na karoo la. Jallo, ate fanaŋ mu business laa le ti miŋ ye a loŋ ko a be marsewo la fannaa la. A naata woosiyo dii mansakundaa la puru i si feeroo ke, i ye falindiroo ke i la miiroo niŋ taamandiri buloo miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ itelu la karoo la. A ko bari niŋ i ye a juubee, itelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de bitikoolu la soroŋo ye i toora le aniŋ i la dimbaalu. Bari itolu la baluwo dimbaalu la karoo la, wo bee ka soto ɲiŋ bitikoolu la fannaa la. Aniŋ fanaŋ niŋ i naata juubeeroo ke, a ko de luwaasoolu, wolu mu feŋ ne ti aniŋ i la depansi koteŋolu, i ka wolu taa ka a bondi alihaaloo meŋ be dendiŋ i la ɲiŋ waafiroolu le kono. Aniŋ saayiŋ ɲiŋ koleyaa meŋ be keeriŋ teŋ, wo kuwolu fele i ye ŋayiboo sii itolu la aniŋ i la dimbaalu. Baba Drame, ate fanaŋ mu business laa le ti, a ye yitandiroo ke alihaaloo la miŋ ye a loŋ ko de wo le be dendiŋ niŋ i naata moo doolu ye meŋ taa ka a sayinkaŋ. A ko de mansakundaa ɲanta le ka koroosiroo ke baake, ka maakoyiroo ke moolu la. Bari niŋ i ye a juubee, a ko moo kiliŋ te loo noo la puru ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko de wo le be dendiŋ dimbaa la baluundiroo la matamatoo keeɲaa, puru i maarii se wo tobendi noo. A ye a tara ko deemaaroo maŋ soto noo i maarii ye dinkiraa koteŋ. Bari i ɲanta ka feŋo soto daameŋ meŋ mu i la matamati dulaa ti, wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko yaamaroo keta jee ko a ye tara sorondiŋ, a naata wo taa ka a yitandi. Ate Drammeh a ye yitandoo ke fanaŋ ko de, alihaaloo meŋ be dendiŋ marisewolu la ka taa bitikoolu, wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko yitandoo keta ko mennu ɲanta ka soroŋ. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de kesendiri maŋ ɲaŋ na tara jee. A ko duŋ niŋ i ye a juubee faŋ, alihaaloolu be keriŋ ne miŋ ye a loŋ ko wo le mu moo doolu la tujewo ti. I maŋ tara wolu la kuwolu taamandi kaŋ, ka a je ko luwaa la tiɲaa la fannaa le. Bari sumandiroo meŋ keta meetari 100 ɲiŋ ti, wo moolu la bitikoolu be wo le kono, aniŋ itelu la bitikoolu ka tara yeleriŋ ne, i buka soroŋ. Wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye jenkoo saabu, niŋ i naata feleroo la karoo la, aniŋ sumandiroo ɲiŋ na fannaa la. Kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu musu safaarilaalu ti Senegal aniŋ Gambia la cokiɲoyaa kono, i ka a fo meŋ ye Senegalo-Gambia Women Entrepreneurs. Wolu lelu fanaŋ nu naata ka sembentuyandiroo ke niŋ i naata ɲiŋ dinnaroo la fannaa la meŋ keta kerekere jansaroo ti arijuma luŋo. I ye meŋ sika ka a dii moolu la mennu mu lanjuurutoolu ti Gambia bankoo la karoo la. Ɲiŋ dinnari feŋolu, itelu mu alihaala ti miŋ ye a loŋ ko de Banjul niŋ Kanifing na wo dandaŋo la, mennu be ko maanoolu ka taa sukuroo aniŋ fanaŋ tuloolu, jaboolu, mayonnaise-olu, tii, aniŋ fanaŋ meŋ te lokoti, siisee kiloolu aniŋ keekee pootoolu, sardiɲoolu ka taa fo saafunoolu. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko de wo le taamata ɲiŋ kuwolu ɲaato, wo le keta Seyda Musukoro Mbaye ti, ate duŋ bota Senegal bankoo le kaŋ. Aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko ate le mu niŋ i naata vice president foloo aniŋ fulanjaŋo la makaamoo la fannaa la, mennu mu Gambia bankoo diŋolu ti, wolu fanaŋ maabeeta beŋo ɲiŋ na karoo la. Beŋo ɲiŋ na waatoo la, moo miŋ ye a loŋ ko ate le mu vice president foloo ti, niŋ i naata kafoo ɲiŋ na taamandiroo la karoo la, Aja Adelaide Sy, a ye bambandiroo ke baake alihaaloo meŋ be dendiŋ kummaayaa la, niŋ i naata ɲiŋ jansaroo la fannaa la. A ko lanjuurutoolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i baadiŋolu le mu ti aniŋ itolu faŋolu la moolu leŋ. Aniŋ i fanaŋ nu daa be moolu la jamaa kono le taariŋ. A ko itolu faŋolu la kafoo kono i ye kafudiŋolu soto le, mennu ye a loŋ ko de wo lanjuuroolu be i la karoo la. A ko wo daliiloo kamma i ɲanta le ka loo ka maakoyiroo taa ka a dii ɲiŋ moolu la. Surtout niŋ i naata ɲiŋ waati deteriŋo miŋ ye a loŋ ko wo le waati koleŋo ɲiŋ ti, coronavirus kuuraŋo ɲiŋ na fannaa la. A naata fanaŋ ka woosiiroo taa ka a dii minisita bundaa meŋ marata naafuloo aniŋ fankoo la taamandiri fannaa la, puru i si feeroo ke i ye dookuwo taa ka a ke cokiɲoolaa koto i niŋ GRA, Gambia la naamu kaniŋ fannaa. Ɲiŋ kamma la alihaaloo meŋ be dendiŋ, niŋ i naata waafirilaalu la mennu ye a loŋ ko wolu le la safaaroolu be duumankayaariŋ, puru ɲiŋ kamma la ko niŋ i naata naamoo la fannaa la, wo si taa a ye wulindi ɲiŋ moolu la karoo la foroo, fo janniŋ ɲiŋ waati koleŋo be tambi la. A ko duŋ wo be ke la alihaala ti meŋ be maakoyiroo ke la, i si a je ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko itolu le be wo safaarindiŋolu la fannaa la, i si maakoyiroo domandiŋ futandi noo, niŋ i naata fuwaaroolu la karoo la aniŋ suulantuŋolu, mennu ye a loŋ ko de wo le be dendiŋ niŋ i naata alihaaloo la fannaa la, meŋ mu moolu la topotooroo ti, surtout dimbaayaalu la karoo la. Vice President fulanjaŋo kafoo la fannaa la, Aja Marie Samuel Joof, a ye yitandoo ke ko saayiŋ teŋ de alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ i naata moo jamaa la karoo la mennu be sabatiriŋ suwolu kono. A ko de moolu be jee meŋ ye a loŋ ko de ŋataŋo niŋ koleyaa, i la suu kono sabatoo a ye wo le wuluu i ye. A ko daliiloo kamma la i la kafoo i naata ka miiroo je ko de lonkaŋo lem puru i ye finti ka taa deemaaroo taa ka a dii moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le mu kafoolu ti mennu mu suulantuŋolu ti. Ka i taa ka i faasaa niŋ i naata ɲiŋ kummaayandiroo la karoo la, meŋ mu domoroolu la fannaa ti. Kafoo ɲiŋ i la kodi maabolaa meŋ mu Aja Njata Ndaw ti, ate fanaŋ a ye sayinkandiroo ke ko de alihaaloolu meŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ dinnari feŋolu ti. A ko i ye i saŋ niŋ kodoolu le la fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo bota niŋ i naata itelu la kafudiŋolu i la kodi fayi ɲoo kaŋo la karoo la, aniŋ fanaŋ moo kuŋ kiliŋ naa doolu mennu ye kerekere jansaroo taa ka a dii i la. Kabiriŋ tuma la meŋ na a be mutaroo ke kaŋ ɲiŋ feŋolu la, moolu tooyaa la mennu ye a loŋ ko itelu le be munafaŋ na ɲiŋ dinnari feŋolu la karoo la, Adama Jallow, a ye tenturoo niŋ jayiroo ke Senegalo Gambia Network la puru i la ɲiŋ loodulaa kendoo ye meŋ taamandi. A tententa ka yitandoo ke ko de ɲiŋ mu deemaari le ti miŋ ye a loŋ ko a loodulaa a niŋ a taadulaa be jamfa la baake le, niŋ i naata sembentuyandiroo la karoo la itelu la fannaa aniŋ fanaŋ i la dimbaayaalu. Bayiriŋ alihaaloo moolu be meŋ kono wo la koleyaa saabu kamma la, i be maakoyiroo soto noo la le miŋ ye a loŋ ko a be kuwolu fisayandi noo la i bulu i la taamandiroo ɲiŋ na fannaa la. Safaarilaa toobooriŋo aniŋ fanaŋ deemaarilaa miŋ ye a loŋ ko de, wo le mu Alhaji Ali Mbye Bugan Bahal ti. Dimaasi luŋo la, wo le fanaŋ naata kerekere ŋaniyoo taa ka dinnaroo ke maani booto 317. Ɲaamina East, meŋ mu Ɲaamina Tiliboo ti, i la seefu bankoo, puru i la saatewolu mennu be jee, i se munafandiroo ke. Niŋ i naata moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le buloo maŋ i koo beŋ, n be ɲiŋ koleyaa waatoo meŋ kono, ɲiŋ coronavirus la fannaa la. Alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata koroosiri fannaa la, dinnaroo surtout meŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i naata domoroolu la karoo la. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de a datita nuŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ wo le mu Kombo la maafaŋolu ti. Bari saayiŋ moolu be jeyiroolu ke kaŋ ne ko de, kafoolu, dinnari baalu aniŋ moo kunkilinnaalu, i be dinkiraalu sembentuyandi kaŋ meŋ mu moo suulantuŋolu ti aniŋ fanaŋ fuwaaroolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu dimbaayaalu ti mennu be santootoo la karoo la. Ɲiŋ kamma la ko tooroo niŋ koleyaa miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ coronavirus kuuraŋo ye wo le saabu i la fannaa la. Dinnaroo ɲiŋ dinkiraa to, seefoo meŋ be Ɲaamina Tiliboo la karoo la, Alhaji Keba Toure, a ye tenturoo niŋ jayiroo ke Alhaji Mbye la Bugan Bahal, daliila kamma la a ye ɲiŋ hadamadiŋyaa ŋaniya kendoo meŋ taa ka a sika ka a dii Ɲaamina East tundoo ɲiŋ na. Ate seefoo a naata woosiiroo ke ko de, alihaaloo miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ niŋ i naata dinnaroo la fannaa la puru mennu be janjandiroo ke la ɲiŋ maanoolu la. A ko dukare itolu alifaalu mennu be jamaa ɲaato i si feeroo ke ka kummaayandiroo ke baake ko de, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu moolu ti lanjuuroo be mennu la karoo la niŋ i naata soto buloo la fannaa la, puru i se ɲiŋ feŋolu taa meŋ mu maanoo ti, ka a dii wolu la, wolu se sembentuyandiroo soto noo ɲaamiŋ i niŋ i la dimbaayaalu la karoo la. A ko duŋ a be daaniroo ke la moolu la mennu ye a loŋ ko itolu i la alihaaloo fisiyaata domandiŋ, itolu si yamfa ɲiŋ kamma la moolu buka kaaɲaŋ noo, surtout niŋ moolu naata ɲiŋ waatoolu la meŋ ka tara deteriŋ bataa niŋ koleyaa la karoo la. Gofanoo meŋ be Janjanbureh kumandaŋ tundoo kaŋ, Sheriff Aba Sanyang, a ye a la kontaanoo yitandi baake daliila kamma la ko de, ɲiŋ mu dinnari le ti miŋ ye a loŋ ko a naata a waatoolu la, niŋ i naata moolu la fannaa juubee. A naata ka yaamaroo dii Ɲaamina Tiliboo moolu la ko de, alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata ɲiŋ coronavirus kuuraŋo la, puru i kana a muta feeyaaraŋ ti, i si a muta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ali balaa feŋ ne ɲiŋ ti, aduŋ fanaŋ a ka turutumoo le ke moolu la fannaa la. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee, moolu ɲanta le ka i duru koto ka daroo kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be sembentuyandiroo ke la fansotoo la fannaa, niŋ i naata niŋ moolu la karoo la puru fantankoo la baaroolu, miŋ ye a loŋ ko de wo le be ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ na karoo la. A ko duŋ WHO ye sartoolu mennu landi, moolu ɲanta le ka i nooma, i kana feŋ dasandi jee. Surtout niŋ i naata badaa badaa waranto waati niŋ waati meŋ be dendiŋ bulukuu seneŋo la karoo la, aniŋ fanaŋ alihaaloo meŋ mu moolu puru i dammaalu ka jamfa ɲoo la. I ka kari ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be kari la naki la ɲoo la ka kurumi dulaa kiliŋ. Wo niŋ alihaala koteŋolu, a ye yitandiroo ke ko de, i ɲanta ka bula wolu nooma puru moolu bee la tankoo ɲiŋ kamma siniŋ saama. Fafa Mbye, ate duŋ mu alikaaloo ti Amdallaahi Kerr Samba Mbye. Ate duŋ fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de, wolu lelu be munafaŋo ɲiŋ soto la puru ka a samba i la saatewo ɲiŋ na karoo la. A ye yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee, ɲiŋ dinnaroo alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be a la karoo la, a kummaata baake le. A ko bayiriŋ Allahu subhanahu wa taala faŋo ka lafi ɲiŋ baara siifaalu la. A ko duŋ Seriŋ Tuubaa ye a fo le ko, alihaaloo meŋ be dendiŋ puru moo meŋ liimaaniyaata moo kiliŋ ka domoroo taa ka a dii wo maarii la puru a si tanka konkoo la ŋayiboo la a niŋ a la dimbaa, wo le kummaayaa baata puru moo se jaamaŋ 100 loo miŋ ye a loŋ ko a maarii la wo baaroo a maŋ tara dendiŋ niŋ Ala la siloo ɲiŋ kaŋ. Deemaarilaa miŋ ye a loŋ ko de, ate le fanaŋ keta saalihiinoo ti puru ka ɲiŋ moolu taa ka i maakoyi, Alhaji Ali Mbye Bugan Bahal, a ye yitandiroo ke ko de, alihaaloo meŋ be dendiŋ ate la ɲiŋ dinnaroo la, meŋ mu jansaroo ti puru a la moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Ɲaamina Tiliboo la karoo la. A ko a ye a kerekere ka a ŋaniya niŋ i naata niŋ Ala kamma dammaa. A tententa fanaŋ ka yaamaroo dii ko moolu dammaalu si feeroo bee ke i ka ɲoo kanu Ala kamma. A ko fanaŋ feŋ wo feŋ niŋ i naata ko wo le mu kuu kendoo ti, niŋ moo doo taata a ye a ke, a ko moo morondiŋ a ye a tara ko i maarii be wo kuu kendoo ke la, i ɲanta le i ye a ke Ala kamma. Aniŋ fanaŋ niŋ moo wo moo bee ye a kala, i maarii fanaŋ si a ke Ala kamma ti, wo ye ke i maarii la loo dulaa ɲiŋ ti. Ate Alhaji Ali Mbye Bugan Bahal, a naata fanaŋ ka yaamaroo dii ko de suuloo be jee baake puru moolu i si i hakiloo tu niŋ i naata ɲiŋ coronavirus kuuraŋo la karoo la. Aduŋ moolu ye feeroo bee ke, i ye bula yaamaroolu nooma, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka wo le landi moolu la karoo la, puru i si a je ko fantankoo la fannaa moolu sawoo si loo noo niŋ i naata wo sotoo ɲiŋ na karoo la. Alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata ɲiŋ saatewolu meŋ be Ɲaamina East Seefu Bankoo kaŋ, Wolu koolaa dinkiraa luulu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu dookuu dulaalu ti. I be dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Safe Bankoo kaŋ ti, i fanaŋ naata kamunafandiroo soto niŋ i naata ɲiŋ dinnari fannaa ɲiŋ na. Dinkiraa meŋ bo ko Jareŋ i la police stationoo, Kudaŋ i la police stationoo, aniŋ Kudaŋ i la lopitaanoo la fannaa, aniŋ Kudaŋ i la soojaroolu la dinkiraa, aniŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko de, wo le mu niŋ i naata Senoo a la jakasoo nikindiri dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Mamoudou Fana saatewo ɲiŋ na karoo la. Dinkiraa daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu fondinkewolu i la yiriwaa taamandiri kafoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Regional Youth Committee ti, Basse tundoo la karoo la, wolu le fanaŋ buludumbulu ɲooyaa kono, i niŋ SAT Technological Company, wolu lelu fanaŋ naata ka kerekere jansaroo dii, miŋ ye a loŋ ko de, a taata niŋ moolu la fannaa la, mennu keta moolu ti, dimbaayaa mantooroo futata mennu ma, Basse la tundoo ɲiŋ na. Kodoo miŋ ye a loŋ ko de, wo le diita jansaroo la fannaa la, dalasi 35,515. Wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kerekere dii ɲiŋ moolu la karoo la, mennu ye a loŋ wolu lelu keta moolu ti, mennu la marsandiisoolu janita aniŋ i la bitikoolu Basse la marsewo la fannaa la. Ɲiŋ donationoo meŋ keta kerekere dinnaroo ɲiŋ ti jansaroo la fannaa, i ye a dii moo meŋ na wo le keta Doctor Samba Ba ti. Ate le duŋ mu governor la noomalankoo ti Basse la tundoo la. Ate Doctor Ba, a naata ɲiŋ kerekere dinnaroo ɲiŋ taa ka a muta niŋ i la committee fannaa la meŋ ye a loŋ ko wo le be kerekere looriŋ puru ka taamandiri buloolu ke meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la topotooroo la fannaa ti alihaaloolu la karoo la, meŋ keta ɲiŋ bonoo la fannaa ti Basse la ɲiŋ marsewo la karoo la. Simfaaɲaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko de fondinkewolu i la komitiyo la fannaa mennu be tundoo ɲiŋ kaŋ. Wolu i naata ka taamandiri buloo ke miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti ko a diyaata ɲoo ɲaŋ moo se dalasi bondi noo le. I la wo kibaaroo la janjandiri fannaa puru naafuloo si kensuŋ noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ. I ye ŋaniyoo soto le ko miŋ bi taa fo dalasi miliyoŋ 2 bankoo muumeo kaŋ taariŋ, ko de i be lafi la le puru ka wo kensuŋ noo ɲoo kaŋ. Aduŋ alihaaloo meŋ be dendiŋ niŋ i naata taamandiri fannaa la, moolu la karoo la mbeedoolu kono ka taa marsewolu aniŋ luumoolu, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de, aniŋ fanaŋ ka bo dinkiraa ka taa dinkiraa, moolu la fannaa la koridaa niŋ koridaa, i be wolu taamandi kaŋ puru ka a je ɲiŋ alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le mu jansaroo la fannaa ti, a se soto noo ɲaameŋ i la Basse tundoo ɲiŋ kaŋ. Siirantiyo Muhammad Siise miŋ ye a loŋ ko de ate le be fondinkewolu i la taamandiri fannaa niŋ i naata i la komitiyo la karoo la meŋ be tundoo ɲiŋ na, meŋ mu Basse ti. A ye yitandiroo ke ko de alihaaloo meŋ keta kabiriŋ i ye kisikisiroolu ke, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dimbaa ɲiŋ a ye maasiiboo meŋ ke niŋ i naata tiɲaaroo la fannaa la. A ko moo jamaalu be jee i naata suuteeroo ke ko de wolu mennu be waafiroo la ɲiŋ dinkiraalu to, i la sanjoolu ka bo sanji 18 ka taa sanji 35, i be wo hapoo ɲiŋ ne to. A ko duŋ wo le naata puru ka itelu fanaŋ soo hamoo la, puru ka a je ko de i si simfaaɲaa taa miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafulu kensuŋ fankadaŋo la karoo la, puru hani a dooyaata ɲaa wo ɲaŋ ko dalasi, i se wo taa ka a kaniŋ noo puru ɲiŋ kamma i se sembentuyandoo ke moolu la mennu ye a loŋ ko wolu lelu fanaŋ be dendiŋ niŋ i naata ɲiŋ dimbaa ye mantooroo sii mennu ma. A naata fanaŋ ka tenteŋ alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la deŋ ɲoomaalu ka i tentu ka i jayi aniŋ moo kunkilinnaalu mennu ye a loŋ ko wolu le ye buloo kafu ɲoo ma puru ka i sembentuyandi ka sotoroo ke noo ɲiŋ kodoo la fannaa miŋ ye a loŋ ko de wo le be maakoyi kaŋ puru itelu fanaŋ i la moolu meŋ ye ŋaniyoo soto dimbaa ye mantooroo saabu mennu ma Basse marsee to, i se wolu deemaa noo ɲaameŋ. Deŋ baalu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be taamandiri buloo la, mennu ye a loŋ ko wolu le bo ko CEO meŋ be Basse la Area Council, alikaaloo meŋ be Basse Sellu Baa, i bee diyaamoolu taa le ka a yitandi i la kontaanoo la aniŋ fanaŋ i ye lannayaa meŋ soto fondinkewolu i la ɲiŋ simfaaɲaa kendoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa teŋ, meŋ be dendiŋ bankoo la yiriwaa la karoo la. Baadiŋolu, ɲiŋ leŋ kibaaroolu ti ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la, n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Ala maa n kiisi la kunna kuyaa aniŋ bonoo aniŋ kasaaroo ma. Ala maa n so la kunna diyaa aniŋ labaŋ ɲaa ɲiiɲaa la. QTV aniŋ Q Radio toyaa la, ka taa fo jamaa labaŋ bantabaa la karoo la, meŋ mu social media ti. Ali niŋ ali baadimmaa leŋ, Lamin Alhaji Fanding Dabo.